Berikut adalah 4 fakta tentang anjing liar Afrika. Anjing liar Afrika, juga dikenal sebagai anjing berburu Cape, adalah salah satu spesies anjing yang paling terancam punah di dunia. Anjing liar Afrika adalah hewan sosial dan hidup dalam kelompok yang disebut pak. Anjing liar Afrika memiliki pola warna yang unik dan mudah dikenali, dengan bintik-bintik hitam, putih, dan coklat pada bulu mereka. Anjing liar Afrika adalah pemburu yang sangat efektif dan dapat mengejar mangsa mereka hingga jarak 10-60 km.